Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Районым и псэукӏэр егъэфӏэкӏуэн. Мазэ къызэднэкӏам Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и муниципальнэ къэхъугъэхэм социальнэ, экономикэ и лъэныкъуэкӏэ зыужьыныгъэу ягъуэтахэр къэпщытэжыныр зэлъэщӏагъэхьащ. Икӏи, ипэ сищу жысӏэнщи, муниципальнэ къэхъугъэхэм я унафэщӏхэм 2101 илъэсым и кӏэм план зыхуагъэувыжауэ щытахэр зэрагъэнэӏуам хуэдэ къабзэу ягъэзэщӏэжыфащ. Ар дэтхэнэ зы ӏэтащхьэмкӏи шэч хэмылъу ехъулӏэныгъэфӏщ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, иджыпсту сызэхэзыххэми зэрыфщӏэжщи, Къэрэшей-Шэрджэсыр илъэсищэ зэрырикъуам и щӏыхькӏэ 2192 гъэр и кӏыхьагъкӏэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэмрэ ехъулӏэныгъэфӏхэмрэкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Къапщтэмэ, Хьэбэз районыр ди республикэм щынэхъ инхэм ящыщ зыщ. Абы хыхьэ жылагъуэ пщыкӏущым нобэкӏэ нэрыбгэ 193 щхьэдэх щопсэур. Ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу унафэщӏхэм къапэщылъри къуажэдэсхэм я псэукӏэр нэхъри къэӏэтынращ, хэхъуэу яӏэр егъэхъунращ. Икӏи ар яхузэфӏэкӏын щхьэкӏэ район администрацэм щылажьэхэм къызэралъытэмкӏэ, ди къэралым къыщрагъажьэ лъэпкъ программэхэр щызу гъэзэщӏапхъэщ. Ахэращ социальнэ зыужьыныгъэм дыхуэзышэну гъуэгу нэхъыщхьэу ӏэщӏагъэлӏхэм къагъэлъагъуэри. Егъэджэныгъэ, медицинэ хуэӏухуэщӏэхэр жылэдэсхэм щызу яӏэрыгъэхьэн, мэкъумэш хъызмэтыр зэфӏэгъэувэжын икӏи дяпэкӏэ зегъэужьын, цӏыху къызэрыкӏуэхэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэн, къуажэхэм я инфраструктурэхэм зегъэужьын, я теплъэр егъэфӏэкӏуэн, зэнэмыгъэсауэ къэна ӏуэхухэр зэлъэщӏэгъэхьэн. Мис мыхэращ нэхъыбэу муниципальнэ къэхъугъэхэм нобэ къапэщылъ лэжьыгъэр зыхуэунэтӏари. Адэкӏэ тхыгъэр пысщэкӏэрэ, дапхуэдэу щыта 2192 илъэсыр Хьэбэз районым ис цӏыху къызэрыкӏуэхэмкӏэ сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхыхьа ахэм я гъащӏэм, жыхуиӏэ упщӏэхэм я жэуапыр зэхэдгъэкӏынщ. 2192 гъэр Хьэбэз район администрацэм и лэжьыгъэр зэзэфӏэхам щыгъуазэ дыхуищӏыну зыхуэдгъэзащ абы и ӏэтащхьэ Жу Тимур Муӏэед и къуэм. ӏэтащхьэм къыджиӏахэр фи пащхьэ итлъхьэкӏэрэ фыщыдгъэгъуэзэнщ. Илъэс къызэднэкӏам длэжьар къызэщӏэткъуэжмэ, ар дэркӏэ ӏеякъым. Лэжьыгъэ дгуэщӏахэм сыкъытеувыӏэмэ, зыхуэдгъэувыжа пщэрылъ нэхъыщхьэхэр дгъэзэщӏауэ илъэсыщӏэм дытехьэфащ. Япэрауэ, къуажэхэм я ӏэтащхьэхэм я хэхыныгъэхэр едгъэкӏуэкӏащ. Языныкъуэ жылэхэм ипэкӏэ тетахэм дзыхь хуащӏыжри, аргуэру зы пӏалъэкӏэ ахэр къагъэнэжащ. Иныкъуэ къуажэхэми ӏэтащхьэхэр щӏэуэ щыхахащ. Къыхэзгъэщынщи, мыбдежым зи гугъу сщӏы хэхыныгъэхэм жылагъуэхэм дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэу къокӏуэр. Сыту жыпӏэмэ, къуажэм, районым и гъащӏэм хэтынымкӏэ, хэлъхьэныгъэ хуищӏынымкӏэ абы лъэкӏыныгъэфӏхэр къретыр. Адэкӏэ и гугъу сщӏыну сыхуейт Хьэбэз районым и инфраструктурэр зэредгъэфӏэкӏуэным хуэунэтӏа лэжьыгъэ дгъэнэӏуахэри купщӏафӏэу зэредгъэкӏуэкӏари. Хэгъуэгум ис цӏыхухэм зэпыугъуэ щымыӏэу дадэлэжьащ, абыхэм я зыхуэгъэзэныгъэхэр, жэрдэмхэр къыхэтлъытэурэ ди лэжьыгъэр дыухуащ. Кӏэщӏу къызэщӏэскъуэжкӏэрэ къыхэзгъэщыпхъэщ гъэ кӏуам ухуэныгъэ проектышхуэм и ужь дызэрихьар. Ар Хьэбэз, Абазэ, Адыгэ-Хьэблэ, Нэгъуей районхэм псыр зэбгрызыгъэкӏ псыкӏуапӏэ гупхэр ухуэн зэредгъэжьаращ. Ар тыншу зэлъыщӏэдгъэхьэмэ, абы ди Хьэбэз районым и къуажэ пщыкӏузыр псыкӏэ къызыхуэтыншэу къызэригъэпэщынущ. Илъэсыр мащӏэу къызэщӏикъуэжкӏэри гупсысэхэмкӏэ къыддэгуэшащ Жу Тимур. Мыбдежым къыхэдмыгъэщын лъэкӏынукъым, адрей илъэсхэм едгъапщэмэ, Хьэбэз районым щӏэнхабзэ и лъэныкъуэкӏэ ехъулӏэныгъэ гуэрхэри зэриӏэри. Беслъэней къуажэм щӏэнхабзэмкӏэ и унэм ухуэныгъэр зэрызэднэдгъэсу абы шэщӏауэ лэжьэн зэрыщӏидзам и гугъу дымыщӏу дыблэкӏ хъунукъым. Ныбжьыщӏэхэри асыхьэту абы къекӏуалӏэу щӏадзащ. Къафэм, хореографием хуезыгъасэ гъэсакӏуэхэм дэтхэнэ сабийми бгъэдыхьэкӏэ къыхуагъуэтурэ я творческэ лэжьыгъэхэр зэтрагъэпсыхьын яхузэфӏэкӏащ. Адэкӏэ ину дрогушхуэ ди районым щыщу хэгъуэгу сценэшхуэхэм хуэфащэу къытехьэ Ӏэдииху, Ашэмэз ансамблхэм. Абыхэм республикэм и илъэсищэм хуэгъэза концертышхуэм хуэфащэу зыкъыщагъэлъэгъуащ. Апхуэдэщ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу зи цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуа, Жьакуэ къуажэ цӏыкӏум щыщ Чинар къэфакӏуэ гупри. Абыхэми илъэсым къриубыдэу ехъулӏэныгъэфӏхэр зыӏэрагъэхьащ икӏи дяпэкӏи къэкӏуэныфӏкӏи псори дащогугъыр. Мыпхуэдэ лъэкӏыныгъэ щызиӏэкӏэ, щӏэнхабзэ и лъэныкъуэкӏэ иджыри зы ӏуэхугъуэм и гугъу сщӏыну сыхуейт. Лъэпкъыбзэр хъумэным хуэунэтӏауэ Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ унэм и лэжьакӏуэхэм я жэрдэмкӏэ сабий ныбжьыщӏэхэм фӏыуэ ялъагъу мультфильмхэр адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏын ирагъэжьащ. Шэч лъэпкъ хэмылъу, мыри зы лэжьыгъэшхуэу къокӏуэр. Къинэмыщӏауэ, республикэм и илъэсищэ юбилейм хуэкӏуэу районым щӏэнхабзэмкӏэ и къудамэм лъэпкъыбзитхумкӏи уэрэдхэр щагъэхьэзыращ. Икӏи къыхэзгъэщмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым зэгъунэгъуу щыпсэу лъэпкъхэм я зэкъуэтыныгъэр, зэпыщӏэныгъэр гъэбыдэным хуэунэтӏауэ мыбдежми лэжьыгъэ гъунэжу щрагъэкӏуэкӏыр. Адэкӏэ, Хьэбэз къуажэм дэт макъамэ еджапӏэм и унафэщӏхэм районми республикэми и щӏэнхабзэ гъащӏэм хэлъхьэныгъэшхуэхэр хуащӏ. Дэри дызыгъэгушхуэщ лъэпкъ макъамэ ӏэмэпсымэхэм хэхауэ мыбдежым мыхьэнэ зэрыратыр икӏи, пэжым ухуеймэ, ахэр ди лъэпкъым и гъащӏэм къызэрыхахьэжыр уасэншэщ, къызжиӏащ си псэлъэгъум. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и дэтхэнэ районми хуэдэ къабзэу, Хьэбэзым спортым и лъэныкъуэкӏэ зыужьыныгъэфӏ игъуэтын папщӏэ абы и унафэщӏхэм гулъытэфӏ хухахыу ирагъэжьащ. Районым щыщ футболистхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и футбол командэ нэхъыщхьэм щыхыхьауэ щытщ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэу солъытэр сэ. Урысейпсо зэхьэзэхуэ утыкушхуэхэм деж зэкъым ди хэкуэгъу щӏалэхэр къазэрыхэщар, текӏуэныгъэ къызэрыщахьар. А лъэныкъуэмкӏэ зетпщыту ди республикэм къыщызэрагъэпэща лигэм зыкъыщыдгъэлъэгъуэным дыхуопабгъэр. Къапщтэмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ хэгъуэгум футболымкӏэ командэ хэха къыщызэрагъэпэщащ. Мис абы ди щӏалэ ныбжьыщӏэхэри хэхуэну дащогугъ, дэри ди лъэныкъуэкӏэ тхузэфӏэкӏ къэдгъэнэнукъым, къызэрыдбгъэдыхьэхэмкӏэ зазыщӏэдгъэкъуэжурэ дыкӏуэнущ. Адэкӏэ, волейболымкӏэ дыӏэбэмэ, ди Хьэбэз районым и гупыр республикэм и абсолютнэ чемпионщ, урысейпсо зэхьэзэхуэ зэхашахэми зыкъыщагъэлъагъуэ зэпытыр. Къапщтэмэ, районым деж спортым мыхьэнэшхуэ идотыр, сыту жыпӏэмэ, ар тыншу къэбгъэсэбэпмэ, ди щӏалэгъуалэр зэтеубыдауэ, уэрамым тешауэ, хьэл-щэн зэпӏэзэрыту къыдэкӏуэтеинущ. Икӏи, зыщыдгъэгъупщэну ӏэмал иӏэкъым, гъэсэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ спортым фӏыгъуэу къыдэкӏуэм къинэмыщӏауэ, ар ӏэпкълъэпкъым зезыгъэужьу, узыншагъэ къезыту къызэрыкӏуэри. Адэкӏэ къыхэгъэщыпхъэщ, куэд темыкӏыу районым и спорт гъащӏэм иджыри зы ухуэныгъэшхуэ къызэрыхыхьэнур. Атӏэ, Хьэбэз къуажэм илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ щыдащӏыхь физкультурно-оздоровительнэ комплексыр мазэ дызыхэбэкъуам къызэӏутхынущ. Абы лъэкӏыныгъэ къыдитынущ хэгъуэгу зэпеуэхэр район купсэм щедгъэкӏуэкӏыну, ди гъэсакӏуэхэри гъэсэныгъэри утыку къитшэну. Къинэмыщӏауэ, спортымкӏэ министерствэм и программэм дыхыхьэу Хьэбэз къуажэм дэт стадионыр зэдгъэзэхуэжыну дгъэнэӏуащ. Абы къыгуэтынущ нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм къикӏа спортсмен ныбжьыщӏэхэр зыщӏэсыфыну хьэщӏэщ комплекси. Къытызогъазэри, наӏуэ зэрыфхуэхъуащи, иджы Хьэбэз районым щыпсэухэм гъунэжу яӏэнущ тренажер пэшхэр, лъэкӏыныгъэ ягъуэтынущ балигъхэми сабийхэми спорт и лъэныкъуэкӏэ заужьыну. Физкультурно-оздоровительнэ комплексыр ар районым и зыужьыныгъэм лъэбакъуэщӏэ хуэхъунущ. Жиӏэкӏэрэ спортым ехьэлӏауэ и гупсысэр къиӏуэтащ Хьэбэз район ӏэтащхьэм. Районым и унафэщӏхэр зыпэщӏэхуэ социальнэ ныкъусаныгъэхэр тэмэму къызэранэкӏын, зэфӏахын щхьэкӏэ къэралым и дэӏэпыкъуныгъэр зэрыхуэфащэу къагъэсэбэп. Абы и щапхъэу къэдгъэлъэгъуэфынущ Егъэджэныгъэ лъэпкъ программэр къагъэсэбэпкӏэрэ зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэу ирагъэкӏуэкӏахэр. Мыбдежым Жу Тимур гу зэрылъитамкӏэ, сабийхэр фӏыуэ еджэн щхьэкӏэ зыхуейхэмкӏэ щызу къызэгъэпэщауэ щытыпхъэщ. Апхуэдэ къабзэу зыщагъэгъупщэкъым егъэджакӏуэхэм, сабий ӏыгъыпӏэхэм щылажьэ гъэсакӏуэхэм я ӏэпщӏэлъапщӏагъэр хэгъэхъуэн зэрыхуейри. Еджапӏэхэр нобэ сыт нэхъ зыхуэныкъуэр жыпӏэу ущӏэупщӏэмэ, ар егъэджакӏуэ бжыгъэр иригъэкъунымрэ материально-техническэ базэр щӏэуэ нобэрей зэманым тегъэпсыхьауэ зэхъуэкӏынымрэщ. Псоми зэрыфщӏэщи, Хьэбэз еджапӏэм этнокласс къыщызэрагъэпэщащ, къыхэлъэтыныгъэфӏуи къыщӏэкӏащ. А классым къыщагъэсэбэпа адыгэ хабзэм, Адыгэбзэм ехьэлӏа егъэджэныгъэ-гъэсэныгъэ ӏэмалыфӏхэмрэ бгъэдыхьэкӏэщӏэхэмрэ ягу ирихьыпауэ къыпэджэжащ ди къуэш Къэбэрдей-Балъкъэрым и егъэджакӏуэхэр. Мы этноклассым хэсхэм адыгэбзэр кууэ зэраджым къинэмыщӏауэ, лъэпкъ щӏэнхабзэм, ӏэмэпсымэхэм, ӏэщӏагъэхэм хурагъаджэ. Къинэмыщӏауэ, илъэс кӏуам Хьэбэз районым ит егъэджэныгъэ ӏуэхущӏапӏэхэм я ухуэныгъэ зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэри екӏуэкӏащ. Апхуэдэу, ди районым и курыт еджапӏищым капитальнэ зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр къыщызэдгъэпэщыфащ. Мы гъэм и пэм, нэхъ тэмэму жытӏэмэ, январым и бгъум, Жьакуэ курыт еджапӏэр зэгъэзэхуэжауэ еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ и бжэр яхузэӏуихыжащ. Мы еджапӏэм и кӏуэцӏми и хъуреягъми блынджабэхэр ягъэтэрэзыжащ, бжэхэри щхьэгъубжэхэри зэрахъуэкӏащ, унэлъащӏэ хьэпшып щӏэрыпсхэмкӏи зэрыхуэфащэу яузэдыжащ, жеӏэр район ӏэтащхьэм. Зэрыреспубликэу Безопасные качественные дороги лъэпкъ проектыр щэзу щылэжьащ. Нобэ дызытепсэлъыхь Хьэбэз районри мы проектым хиубыдащ. Тегъэчынауэ жытӏэмэ, Безопасные качественные дороги лъэпкъ проектым ипкъ иту Хьэбэз Архъыз автомобиль гъуэгу километриблыр капитальнэу зэрагъэзэхуэжащ. Псори зэхэту Хьэбэз районым ирикӏуэ гъуэгу километр пщыкӏутху щӏэуэ тралъхьэжащ. Районым хыхьэ къуажэхэм деж лъэсырызекӏуэ гъуэгухэр ягъэтэрэзыжащ, дызэрыт мы 2103 гъэми а лэжьыгъэр падзэжыну къудейкъым, атӏэ и кӏэм нагъэсын я мурадщ. Республикэм и хэгъуэгу куэдми хуэдэу, Хьэбэз районым гъэ кӏуам мызэ-мытӏэу мэкъумэш хъызмэт продукцэхэр здыщагъэлъагъуэ жармыкӏэхэр щызэхашащ. Шэч хэмылъу, а продукцэр къыщӏэзыгъэкӏхэм дежкӏэ дэӏэпыкъуныгъэфӏщ. Хэгъуэгум и ӏэтащхьэм и унафэкӏэ апхуэдэ жармыкӏэхэр къызыдогъэпэщ зэпытыр. Ар зыхуэунэтӏар агропромышленнэ комплексым и продукцэр щӏыпӏэм щыпсэухэм дежкӏэ мылъапӏэу зыӏэрагъэхьэфынращ, уасэр зэпӏэзэрыту щыгъэтынращ. Абы къыщӏэзыгъэкӏым и сэбэпи хэлъщ, шэч хэмылъу, аргуэрыжьуи утыкум ирехьэ и продукцэри. Ипэкӏэ дыхуейт районым и агропарк иӏэу мэкъумэш хъызмэт продукцэр къыщӏэзыгъэкӏхэм ахэр здыпхарагъэкӏын щӏыпӏэ хэха ягъуэтыжыну, жиӏэкӏэрэ ӏуэхур зэрыщытар къытхуиӏуэтэжащ Хьэбэз районым и ӏэтащхьэм. Украинэ къэралым щекӏуэкӏ спецоперацэ хэхам къулыкъу щызыщӏэ ди зауэлӏхэм яхуэгъэзауэ дэӏэпыкъуныгъэ районым яхурегъашэ зэпыт. А лэжьыгъэри тыншу зэхашэжащ. Зауэм и япэ махуэм къыщыщӏэдзауэ гуманитар, псапащӏэ дэӏэпыкъуныгъэхэмрэ акцэ зэхуэмыдэхэмрэ къызэрагъэпэщыр. Ахэм жыджэру холэжьыхь Хьэбэз районым и ӏуэхущӏапӏэхэр, цӏыху щхьэхуэхэр. Районым щыпсэухэр жэуаплыгъэ яӏэу мы ӏуэхум бгъэдохьэ, къулыкъущӏэхэр зыхуэныкъуэхэмкӏэ къызэрагъэпэщыным зэпымыууэ я гуащӏэ халъхьэ. Гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, Хьэбэз районыр социально-экономикэ и лъэныкъуэкӏэ зыужьыныгъэ гъуэгум мащӏэрэми тету макӏуэр. Ауэ зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым иджыри зэфӏэмыхауэ лэжьыгъэ куэд къызэрынари. Икӏи нэхъыщхьэр аращи, цӏыхухэм я псэукӏэр ирагъэфӏэкӏуэн щхьэкӏэ мис а ныкъусаныгъэ зи гугъу тщӏахэр и зэманым зэрамыгъэтӏылъэкӏыу унафэщӏхэм зэфӏахын хуейщ, дыгугъэнщ апхуэдэу ящӏыжынуи. Район гуапэ, Абазми пэдмыщӏ напэ, гъагъэщӏэращӏэ адыгэ лъапсэ, гъагъэщӏэращӏэ адыгэ лъахэ, щоблэр щэгум нартхэ я мафӏащхьэр, щадгуэшхуэ лъэпкъым и бэракъ, адыгэ джэгушхуэ дызыхэтым, ди щӏэблэщӏэр ену щоуэршэр. Адыгэ джэгушхуэ дызыхэтым, ди щӏэблэщӏэр ену щоуэршэр. Хьэбэз, Хьэбэзу ди район гуапэ, Хьэбэзми пэдмыщӏ ди напэ, гъагъэщӏэращӏэ адыгэ лъапсэ, гъагъэщӏэращӏэ адыгэ лъахэ. Дыщэр фащэу пщыгъыу, дыщэ уагъэу хэбодыкӏ цӏыхугъэр, лӏыгъэр я дамыгъэу щӏалэ гуейхэр, уи шыгу лъагъуэу мы дунейм утетщ. Лӏыгъэр я дамыгъэу щӏалэ гуейхэр, уи шыгу лъагъуэу мы дунейм утетщ. Абаз, Хьэбэз ди район гуапэ, Абаз, зыми пэдмыщӏ ди напэ, Гъагъэ щӏэращӏэ адыгэ лъапсэ, Гъагъэ щӏэращӏэ адыгэ лъахэ. Хьэбэз, Хьэбэз ди район гуапэ, Абаз, зыми пэдмыщӏ ди напэ, Гъагъэ щӏэращӏэ адыгэ лъапсэ, Гъагъэ щӏэращӏэ адыгэ лъахэ. Уи хэкум куэдрэ уэ хуомыщӏ тхьэлъанэ, сылӏэнщ уэр щхьэкӏэ, жыпӏэу умыув. Ӏуэхуншэу упэмыплъэ ущылӏэнум, уиӏэхукӏэ гъащӏэ хэкум хуэпсэуф. Атӏэ апхуэдэу зи хэкум хуэпсэуфа, къанэ щымыӏэу зи гъащӏэр абы ӏэнэмэт хуэзыщӏыфа цӏыху махуэ къэс Тхьэшхуэм къигъэщӏкъым. Апхуэдэхэм дэри илъэсищэм деж зэщ дыщрихьэлӏэр. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэрей нэтыным мащӏэми дызытепсэлъыхьыну лӏыр ахэм ящыщщ. Ар ди лъэпкъэгъу, псоми фӏыуэ ящӏэ Гъукӏэмыхъу Абубэчыр Мэхьмуд и къуэращ. Абубэчыр гъащӏэ къызэрымыкӏуэ, хьэлъэ къэзыгъэщӏа цӏыхущ. Ди лъэпкъэгъур еджагъэшхуэт, хьэрыпыбзэр зыщӏэт, зэдзэкӏакӏуэт, усакӏуэт, егъэджакӏуэ емышыжт. Ищхъэрэ Кавказми хамэ къэралхэми щыпсэу щӏэныгъэлӏхэр абы и лэжьыгъэхэм щыгъуазэт. Тхыдэм дриплъэжмэ, Абубэчыр 1702 гъэм февралым и 2-м Ботэщей къуажэм къыщыхъуащ. Абубэчыр и адэ-анэр зыщӏэхэм щӏалэм и къэкӏуэнур зыхуэгъэзар тыншу къыбжаӏэфынут. Сыту жыпӏэмэ, абы и адэ Мэхьмуд къуажэдэс щӏэныгъэ зиӏэ, псоми къацӏыхухэм ящыщ зыт, фӏы дыдэу хьэрыпыбзэр зыщӏэт, пщӏэ къызыхуащӏ ефэндыт. Къыхэгъэщыпхъэщ и анэ Хьэнифи щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ и лӏым зыкӏи къызэрыкӏэрымыхутэр. Сабий ныбжьыщӏэмкӏэ къуажэ медресэр хъуащ япэ еджапӏэ. Абдежым зэрыхурагъаджэр мыхэрат: ислъам диным и лъабжьэр, хьэрыпыбзэр, латыныр, нэмыцэбзэр, математикэр, урысыбзэр, тхыбзэр. Медресэр фӏыуэ, зыкӏи къемыхьэлъэкӏыу зэлъэщӏигъэхьати, Абубэчыр и щӏэныгъэр адэкӏэ хигъэхъуэн папщӏэ щӏэтӏысхьащ Шэрджэс областым цӏыхубэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ отделым деж къыщызэрагъэпэща егъэджакӏуэ ныбжьыщӏэхэр здагъэхьэзыр курсхэм. Атӏэ апщыгъуэм 1791 гъэр екӏуэкӏт. Мы курсхэм щеджэху Зеикъуэ, Малэ Зеленчук къуажэхэм пэщӏэдзэ еджапӏэхэр къыщызэӏуахати, щӏалэщӏэр егъэджакӏуэу мы жылитӏым ягъакӏуэр. Илъэситӏкӏэ сабийхэм щӏэныгъэ яригъэгъуэта нэужь, Черкесск къалэм дэта педагогическэ техникумым щылэжьэну ирагъэблагъэ. Абубэчыр мыбдежым ӏутащ 1722 гъэ пщӏондэ. ВКПБ-м, Союзпсо коммунистическэ партым и большевикхэм и областной комитетым къыщызэрагъэпэща комиссым хэтхэм ядэщӏыгъуу, Гъукӏэмыхъум и гуащӏэ мымащӏэ хилъхьащ Шэрджэс щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институт къызэгъэпэщынымрэ къызэӏухынымрэ. Атӏэ зэрыгурыӏуэгъуэщи, езы Абубэчыри и ӏэщӏагъэр ихъуэжкӏэрэ мыбы къапхъуэжащ. Арати, мы институтым езы лӏыри адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ отделым и щӏэныгъэ лэжьакӏуэу щыткӏэрэ щӏэплъыкӏыныгъэ лэжьыгъэхэм жыджэру хэтащ. Совет зэманым адыгэбзэмрэ литературэмрэ лъэ быдэкӏэ зэрызэфӏэувэр зэхигъэкӏащ, ижь лъандэрэ къыддекӏуэкӏ хъыбарыжьхэр зэхуихьэсыжурэ лӏэщӏыгъуэ-лӏэщӏыгъуэкӏэрэ зэригъэзэхуэжащ. Иужьым къэбэрдей шэрджэсыбзэхэм я грамматикэмрэ стилистикэмрэ ятеухуауэ тхылъышхуэ ӏыхьитӏ хъууэ къыдигъэкӏыжащ. Мы лэжьыгъэм къыдэкӏуэу Абубэчыр ди алыфбейр латиным къытекӏыу кириллицэм хуэкӏуэу зэдзэкӏынми иужь итащ. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэм щхьэкъэмыӏэту хэт Гъукӏэмыхъу Абубэчыр имыщӏэхэу бзэгу яхьри, буржуазнэ лъэпкъ зэхэгъэж ӏуэхухэр иригъэкӏуэкӏыу къалъытэри, укӏ зытралъхьа цӏыхухэм яхэхуащ. Мазэ тӏощӏкӏэ лагерым щаӏыгъащ. И фэм дэкӏари пхужыӏэнукъым. Зэман текӏри, мыхъумыщӏагъэ илэжьауэ къащыхуэмыгъуэтым, 1722 гъэм и гъатхэм къаутӏыпщыжри къыздалъхуа щӏыналъэм къихьэжащ, ауэ псэуху ар ягъэзэхуэжакъым. И ӏуэхур къызэрекӏуэкӏами емыплъу, ищхьэкӏэ тетхэм я унафэкӏэ, а илъэсым къыщыщӏэдзауэ 1192 гъэ пщӏондэ Абубэчыр Мыхьмуд и къуэр Шэрджэс щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ и отделым заведующэу щылэжьащ икӏи гуапэу къыхэгъэщыпхъэщ Шэрджэс щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и япэ щӏэныгъэлӏ секретарь хъуари Гъукӏэмыхъурауэ зэрыщытыр. Мыбдежым зэрыӏуту абы егъэджакӏуэхэм я институтми урысыбзэмрэ литературэмрэ щаригъэджащ. Мы жыхуэтӏэ институтитӏри Хэку зауэшхуэр къызэрежьауэ 1192 гъэ нэгъунэ лэжьащ, Черкесск къалэр нэмыцэхэм яӏэрыхьэху. Зауэм ирамыджэну бронь Абубэчыр къратати, институтхэр щызэхуащӏым къыздэхъуа къуажэм игъэзэжащ. Къыздеблэгъэжам къыдэнар лӏыжь-фызыжьхэрат, бзылъхугъэхэмрэ сабийхэмрэт. Бзэхэр ищӏэу, щӏэныгъэ зиӏэу езы закъуэрат ахэм яхэтри, ихъумэну, къызэтригъэнэну къелъэӏуахэщ. Нэхъыжьхэм я лъэӏум емыбэкъуэфу яхуеувэлӏами, иужькӏэ езым зэранышхуэ къыхуэхъужащ. Хуит къыщащӏыжым илъэс 30 къытралъхьэри ягъэтӏысащ. Ауэ мыбдежми и насып къихьри илъэсипщӏкӏэ зэрахъуэкӏыжащ. Гъащӏэм сыт хуэдэ лъэпощхьэпохэр къыхуимыгъэувами, мы лӏыр къэдзыхакъым. Дапщэщи Абубэчыр фӏэщхъуныгъэ хэлъащ захуагъэ зэрыщыӏэмкӏэ. И ӏыхьлыхэм, быным я фӏылъагъуныгъэр къыдэӏэпыкъуащ гъащӏэ гугъуехьхэм къапхрыкӏынымкӏи. Хуит ящӏу къызыщалъхуа къуажэм къыщекӏуэлӏэжам зэуэ лэжьапӏэ лъыхъуэным иужь ихьа щхьэкӏэ, абы и блэкӏам емыбэкъуэфхэу куэдым къыӏуагъэкӏыжащ. ӏуэхум пэрытурэ еса лӏыр щысакъым, тхыгъэ зэхуэмыдэхэр игъэхьэзырурэ ипэӏуэкӏэ зыӏута щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым яӏэригъэхьащ мыхъумэ. Зи гъащӏэр щӏэныгъэм зэ езыпха Гъукӏэмыхъу Абубэчыр а ӏэщӏагъэм хуэпэжу къэнэжащ. 1702 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1790 гъэ нэгъунэ абы и щӏэныгъэ, егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэр щыпищащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтымрэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетымрэ. Мы илъэс бжыгъэхэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и унафэщӏа Абытӏэ Мухьэбрэ езым иригъэджа, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артист цӏэ лъапӏэр къызыфӏаща, къэбэрдей тхакӏуэ цӏэрыӏуэ, еджагъэшхуэ этнограф, Хэку зауэ иным и ветеран Къардэнгъущӏ Зырамыкурэ. Иужьрейм дэщӏыгъуу 1702, 1707 гъэхэм Налшык къыщыдагъэкӏащ адыгэ псалъэжьхэмрэ жыӏэгъуэхэмрэ фӏэщыгъэцӏэр зратар. Адыгэ лъэпкъым и общественнэ гъащӏэм жыджэру хэткӏэрэ Абубэчыр Мыхьмуд и къуэм хузэфӏэкӏ къигъэнакъым лъэпкъ щӏэнхабзэр, бзэр къызэтегъэнэнымрэ адэкӏэ зегъэужьынымрэ. Унагъуэмкӏэ дыӏэбэмэ, и щхьэгъусэ Гуащэланэрэ езымрэ сабиищ зэдапӏащ: Мухьэмэд, Хъалид, Фатимэ сымэ. Ахэм гъэсэныгъэрэ щӏэныгъэ хуэфащэрэ ирагъэгъуэтащ. Гъукӏэмыхъу Абубэчыр 1793 гъэм июлым и 12-м и дунейр ихъуэжащ, щӏалъхьэжащ и щхьэгъусэ Гуащэланэ и бгъум деж. Ар бэм я гум къинащ акъыл нэху зиӏэу, цӏыхугъэ нэс зыхэлъу, гузэвэгъуэ ихуа псоми щӏэгъэкъуэн яхуэхъуну хьэзыр лӏы щыпкъэу. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.